Acholi ki ker megi. Man aloko acwalo iye lok me tekwaro pa kaka Luo kaka Acholi. An ladit mawa mo tin amito alok tyen lok ango ma oweko lobo Uganda omiyo woro ki Cem Jadali Luwum. Lwak me Acholi kaka Luo wun wungeyo maber ni ma mit neki gamente mapat pat ma obedo ki loc pe omiyo pe omiyo ki luwum woro. Ento gamente pa Museveni en aye omiyo woro ki Cem Jadali Luwum. Pe tye gin mo ma timme nono ma tyene peke. En aye gin ma mung madit ma amito waco i lobo Uganda. Ngo ma oweko gamente-ni eni-ni omiyo woro ki Cem Jadali Luwum? Lok eni lok ma pire tek. Luwum odonyo i tela i mwaka 1978. Mwaka 1977 ka ineno obedo i tela pi mwaka adek, Amin orwenyo kwone. Kare ma Amin rwenyo kwone, onongo en tye ka lweny pi laro lwak me Uganda ki i cing Amin. Kaka ma obedo ka to matek onongo obedo Acholi ki Langi. I mwaka 1974, lobo Uganda guryemo Amin ki kony pa lobe mapatpat. I mwaka 1974 nio i mwaka 1980, Kaki ma oto ducu botgi en aye obedo kakwar. Omony ma oryemo Amin oneko kakwar matek. I mwaka 1981, kare ma kibolo kwir, Kukuku dok ocakke i kom jo muturo Amin. Ladit lobo ma kobedo tye ka telo locci, Ladit General Yoweri Museveni, opye i lum to olokke bot Baganda ki kaki ma i Western. Baganda oto matek i Luero i lweny ma tye i kin adwi pa Museveni kacel ki UNLA pa Obote. I mwaka 1985, litino Acholi guturo kabedo Obote. Obote oringo odok woko me aryo. To obedo i kin Acholi ki Langi ma wa i cawa-ni obalo kin Acholi ki Langi. I mwaka 1985, ladit Yoweri oturo gamente pa litino Acholi, General Tito Okello. I cakke 86, naka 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 mwaka pyeraryo ki wiye, to odwogo i lobo Acholi. Acholi oto matek ma loyo dong to mo keken ma obedo i lobo Uganda i cakke ma Janada wok to. I mwaka 2012, oteka pa cule-ni, oteka pa wi lobo-ni ene-ni, Janani Luwum, ki i kabedo ma i Awere i Cape Coral, otuc i wang leb ki bota i 24 nino dwe 15 me dwe me aryo i wang leb ka onyuto ni kitye ka mine woro. Kanica me ma yam etelo tye ka mine woro i wi got ka ma bolobolo pa cule tye iye. Obedo mwaka adek, 2015, lobo Uganda i te tela pa Yoweri Museveni oilo timone malo okete ninone ma myero kiwor en i nino 16 nino ma en oto iye me dwe me aryo. I 2020 owaco ni Dano weng me lobo Uganda omyero gin guden can, guwot ki tyengi, gulub kit ma en ito kwede. Lwak me Acholi, lok ma tin okatti ki i dog labak dog-gi en aye lok ma oweko tipo pa Janani Luwum otuc. I wotte ki tyen-ni, en onyuto teko madit bot luwot ki tyen. Teko ango? Okwanyo lapuya ki i Gwobulenyi Lwero, ajwaka ongolle. Me lweny ki luwot tyen, tipo dong okelogi kacel. Lapoya mo obedo pi kwone okulu i apoya tuc gin ki ajwaka-ni en mubino ka lweny ki luwot tyen ma tye ka bako dog pi jami danane luwum. Ka owaco ni yic tye i kom lapoya-ni, apoya oa ka oloko i lwero i dyewor ma wabuto piny, tic matek otum, dano guwiny lok ki dok ki tekwaro. Lwak me Acholi, gin ma otimme ma ocako nyuto gin ango ma lobo Uganda myero otim. Ka tor-ri eni-ni ma obedo ka tor-ri, Uganda gunong owaco ni dano gudokke tekwaro. Pe wuromo ngolo nam ki timona ma pe wungolo romo romo dyel. Wangolo dyel. Okedo Provincial Secretary Reverend Kadoro Ongeng ki driver ma mege me kakwa i dyel ma en waco angol-li. Waribo cingwa kenyo ki iye. Ka owaco ni gin ma pire tek en aye ni dano weng i lobo Uganda Pe tye ngat mo, kaka mo ma cinge leng. Dano weng obalo ripo cing ma wun wuribo i lobo Uganda ka mito kuc omyero anen ni kikwayo kica. Cimo wang obed pe. Dano weng obalo ma nyuto ni pe tye kaka mo maleng ka wamito ni kuc odug ki lobo. Kica ni ene ni pe kitimo i kanica. Kica ni ene ni kaka kacel acel otime tekwaro ma meggi. Pien dano weng oonyo remo i lobo Uganda. Atamo ka wuneno kabaka ka ma cen-ni waryemo ki iye, tipo me Buganda kobedo i cawa-ni, kaka ma kobedo gin ribbe kacel i tekwaro ma meggi, en aye Baganda. Pien cen-ni kiryemowu, tipo pa Luwum oryemogi kunu. An ma atye ka lok ma otuc bota-ni, nyinga Mawa. Okwanyo Mawa acel, Mawa acel ki i gang amingi. I kaka me kakwa, otuc bote bene ma waco ni, Cwal kakwa wek gin gucit kwa kica mato pud. Atamo ni lwak me Acholi ki lwak me Uganda wun wuneno gin ma ladit lobo pien ladit lobo ni eni ni twero ma Lubanga omiye ni otel ki lobo ma otelo loyo luwotgi weng tipo ma tye ka doro en kwilli ki en mung weng ka wuneno yub pa lacen Janeri Luwum Lwennye obedo tek, en ngeyo. Yub mito to, yub pa luwum mito to, ento tipo pa luwum bene tek yilo malo. Ento nongo ladit lobo tye ka ngeyone jami weng ma tye ka timme, tye ka timme. En ngeyo, wun mukene-ni pe wungeyo. Wun litino acholi mukene-ni pe wungeyo ngo ma timme. Oo mere ki rwom mapatpat, te oo luwum obedo latin acholi. Ento gin ma pire tek en aye ni mawa ma i I West Nile, kaka pa meno ki mawa ma tye ka lok-ki, luwum mito ni gin gubak doggi. Ci gin ma Yueri ocako me timo kica-ni, wun wuneno Yueri otyeko ni ikwayo kica cako ki i lwero ka obino i lobo Acholi. Kica-ni eno-ni omyero kikwa ki kaka aye. Acholi okwa i tekwaro pa Acholi, Lango i tekwaro pa Lango, Rwobalo. Baganda, Nyangkole, man aye mung ma tye awaca atuci pi jo ma Lubanga obitiyo kedgi me tuko kuc i lobo Uganda. Ento wun mukene-ni ma pe wuye lok ma abiloko-ni bene pe wuwinyo. Tamo ni lok eni-ni en aye mung ma tye atuco gin muweko cente me lobo otuc bota. Jok jok ma malo.